chicos y chicas de YouTube, ¿cómo están el día de hoy? Bueno, hoy vamos a hacer slime, así que preparémonos y les voy a decir los ingredientes para que se preparen para hacer su slime y les voy a enseñar el paso a paso. Bueno, el primer paso, perdón. Los ingredientes son plasticola, puede ser blanca, puede ser blanca o transparente, simplemente. Crema, opcional. La crema va a ser como más suavecito y con un rico olor al slime. Si ven, esto es con lo que estoy sosteniendo la cámara. Jabón líquido ACE. El azul, yo lo tengo en otra botella de un jugo, de una bebida. Pero bueno. Y otra cosa, que esperen que la busco. La otra cosa que necesitamos, esperen, no me apuren, el que la busco es glitter. Yo no encontré, no conseguí glitter, así que voy a estar usando brillantina. Ya les quiero mostrar mejor el color. Esta es la brillantina. Miren la diferencia. A ver, no sé si ahí la van a poder llegar a ver. Pero la brillantina es esto porque tiene los puntitos. A ver, se ven todos los puntitos. Son como piedritas estas. Y el glitter es como más polvito. Así que bueno. Empecemos. Si me escuchan como catarro es porque estoy medio catarro. Lo primero que hay que hacer es verter la cola o plasticola o lo que tengan para usarla. Pero la voy a abrir porque así no voy a echar, lo voy a echar en 1000 años más o menos. Le voy a echar esa cantidad más o menos, lo que ven ahí. Total, después cuando jugamos con él se agranda. Yo no le puedo echar espuma a afeitar porque no tengo, pero si tuviera le echaría. Después le vamos a echar la crema esta. Le voy a echar. Ahora le voy a echar. Lo que está saliendo es la crema, chicos, ¿eh? A ver, para que enfoquen bien. Y ahora revolvemos o removemos. Revolvemos, depende del país que vos vivas, el vocabulario. Bueno, revolvemos súper bien. Y un tip que les doy, que es que cuando hacen slime, usen un lápiz, así se ahorran trabajo. Y usen el tupper que van a usar para guardar el slime, porque no lo van a lavar, porque a ratito van a poner el slime. Y si le queda slime ahí, el slime se lo absorbe y listo. Así que esos son 2 tips. Yo ahora no voy a tener que lavar absolutamente nada, porque estoy usando el lápiz. Y eso. Creo que le falta un poquito de crema. Yo uso esta rosada de mi mamá. Mamá, si me estás viendo, perdóname. Y bueno, hay mucho más cremita. No solo lo hace más suave la crema, lo hace más liquidito y más juguetón. Juguetón le mandé. Bueno, chicos, quieren ver cuánto llega. Bueno, ahora le vamos a echar el glitter. Ay, no sé por dónde abrir esta. Chicos, si ustedes saben, hay que hacer justicia para que nos hagan una hambre fácil para el glitter. Ahí está. Y yo le voy a poner todo. Como ven, es de muchos colores. Pueden jugar mientras le echan el glitter, hacer diseños. Y ahí le quedó al glitter a la película. Ahí un poco mejor. Y bueno, vamos a ir, como ven, le da color.
un super color. Y quiero hacer como un slime de helado. ¡Ah! Perdonen chicos que se me cayó la cámara. Si vieron arriba el techo, es horrible. Sorry por eso. Como me parece cuando te dan el helado de granizado y te le echan chispitas, eso parece. Y ahora que me doy cuenta, el glitter está todo abajo. Un poquito más de crema. Y seguimos removiendo. Bueno, una vez que ya revolvimos, le vamos a echar el activador. En este caso puede ser jabón, agua con bolas, líquido de lentilla y bicarbonato o lo que ustedes tengan. Yo le voy a echar jabón, líquido Ace y si vivís en Estados Unidos o algo así, se llama Tate. Yo le voy a echar bastante para que se haga más rápido. Pero si vos lo querés hacer despacito, lento, con paciencia y todo eso, lo tenés que echar a poquito. Pero tampoco hay que abusarse porque si le echas mucho jabón, se te endurece. Va, el tipo de activador que vos tengas. Chicos, perdón si no estoy mostrando mucho el procedimiento del slime, es que no puedo tratar de enfocarlo bien. Perdónenme que me trabo mucho cuando estoy grabando un video, porque me da muchos nervios y me da mucha vergüenza que haya haters. Como ven, ustedes van a pensar, ¡ah, te pasaste de jabón! Pero no. No me pasé, no pasa nada. Todo tranquilo por acá. Ya. Así va el slime. Perdonen si ahí ven el ropero. El armario, como le digan. Error técnico, perdón. Bueno chicos, mientras yo lo revuelvo acá con mis manos, con el lápiz, le voy a ir aumentando algunas cosas. Bueno, primero que nada, quería mostrar esta pulserita. Yeah. Eso no era comentar algo. Bueno, no, mentira. Ahora entrémonos en lo cierto. Usted puede suscribir al canal, es fácil y gratis pinchándole al botoncito de ahí abajo y yo me voy a poner feliz. Súper bien me voy a poner yo. Bueno, ahora hay que empezarlo a revolver con las manos, que esta parte a mí no me gusta cuando no está tan hecho. A ver chicos, yo no estoy grabando esta parte porque se me puede llegar a caer la cámara o algo cuando lo grabo y se me puede llegar a ensuciar, así que no lo grabo, solo les platico y esas cosas. Pero igual, así va el slime y les dije, no iba a ser poco activador, iba a quedar pegajoso y sí, está pegajoso con todo el activador que le eché. O sea, esto te gasta mucho activador el slime, si no sabías. Y ya va quedando. Ahí va. Le voy a echar un poquito más de jabón. Ahí le eché. ¡Ay! Ya estoy embarrando todo. Ahí ven el efecto y cuando estoy revolviendo. Ahí ven. Bolde escurridizo. ¿Qué bolde? Bote escurridizo. No, ¿qué bote? ¿Qué recipiente escurridizo? Bah, no sé. Recipiente, bolde. Bueno chicos, ya se está haciendo el slime, así que voy a continuar para que vean. Se está poniendo menos pegajoso, ya se está poniendo en consistencia, como yo se me está despegando de las manos. Error técnico de nuevo. ¡No! Mis zapatillas, mi ropa, me ensucié. No chicos, no, recién me acabo de bañar. O sea, un tipo que les doy es
antes de hacer el slime ya no se bañan, que después se bañan a hacer el slime. Pero yo como soy tonto me bañé antes de hacer el slime. Así que a ver, ya les voy a mostrar bien. Les voy a mover un poquito más para acá. Tengo un presentimiento de que se me van a caer. Y bueno chicos, hasta acá llegó el video de hoy. Esperen que ni siquiera les hice las tomas con el slime. Miren qué lindo quedó mi slime. Y bueno, perdonen porque me están llegando mensajes de repente. Hasta acá llegó el video de hoy. No se olviden de suscribirse, darle al like y activar la campanita para que YouTube te avise cuando yo suba un nuevo video. Bye bye.